Es Lacuercos. Pocos saben que el lugar de Sant Chuan de Plan que conoixen no ye el primer puesto an que va existir. Si yes atento cuan pasas per es praus de Ligüés, verás las enruenas que quedan d'una ermita. Tan saments adobinà, pero en ixe carasol yera el lugar. Con buen terreno y augua que no faltaba, dengún s'esperaba tener que abandonar-lo. D'un día ta l'atro van trobar-se con que el bistiar amaneixeba nierbudo, espateguiando y con fizaduras. En las casas, es borches mes chiquez no s'esgallinaban, preneban una color amarilla y ploraban tot el día sin que podesen fer cosa las mais per aconortar-los. Se feban cruces de que, sin faltar-les de tetar, no ganasen. Una agüela les va decir que feba un rabanyo d'anyos heba sentiu que en atro lugar heban teniu el mesmo malur. Alavez les va contar cómo heban de fer ta descubrir si yera un misterio igual. En una casa que i heba una muller criando, el mariu y l'agüela van echar ceniza arredol de la cama an dormiba con la suya filla. A l'atro día, cuan van tornar, van vier uns rastros en la ceniza. Uns veniban dretos del mirador ta l'alcoba y atros feban el camín a la contra. La mai, que heba dormiu agarroncaito, no s'heba enterau de cosa. Ya con la pul dezaga de la orella, van tornar a fer la mesma chuga. Toda la cama rodiá de ceniza, pero esta vez se quedarían amagaus en un rincón de l'alcoba. Cuan va arribar l'escureciu, van sentir uns esbulligaizos. Alavez se van asomar y no se podeban creyer el que veyeban. Una especie de culebrota, con cerras en la cabeza y el lomo, yera tetando enreligar a la muller. Entremistanto, le daba la punta de la coda a la nina ta que callase. Espantaus, van blincar d'encima de la cama ta agazapiar-la, pero la bestia va escapar-se-les como un rayo cara ta'l mirador. Cuan le'n van contar a l'agüela, les va decir que aquers bichos se deciban lacuercos y que si en i heba un, en i habría un celemín. Y asinas yera. En todas las casas van fer la preba de la ceniza y siempre trobaban rastros. Siendo de mal cazar es lacuercos y que cada vez se'n vieba mes, no les va quedar atra que deixar el lugar y fer-ne-ie atro an que bufase l'aire de puerto ta que no se podesen estar ixes animals. Ara, cada vez que pases per Sant Chuan, seguro que t'alcordarás de per qué el van plantar an que ye.